Namai naikum gu Christmas wangchang dibe luigum ze, namai ge I ne rangai neibe, zai nguampau nsam mai neibe sambam zene, ka'nggiabe heguang hangge anai ringting ge, anai lungge, pe bam teleu lau, ka'nggiabe hang bam teleu lau kacheube lam ge nguampau nsam mai ne lei. Hera sambam aize Luk peruak 2 gu pedum 14 ge, hulangbe ge pengeu di lau kacheube, kedeirei ge hegei tenai ze bam lau, zai Hera ngau ka'nggiabe ziemmena leine dage pei bam lau kacheube samkie gene ngeu lu ze nguaki nsam mai ne lei. Jisu du lungkeube mai ge, lungkeu ra suabe mai, seu ra da. Chige Bethlehem ge, zinane wangting gai bambe ruage, chi Bethlehem namdi ze, ziemmena kie, mpui ki ramme du zinane ting bam di, hesang ki ramme du zinane pui ting bam kam di ze, zina yau ze pahang, pahang chuak ze keleu lia bam ge, hesang ki kua ze bamme, hesang ki kateleume ramme, hesang kei ze bam ramme lei ze nchuak ge keleu lia bam la leu di lei seube mi nnum mai lei. Chigum ze, nchuak ze bambe luage, mi du, Joseph nai Mary ne, rum la mei, zai bam la mei, bam ra bam bam mei, nseu ra bam bam mei, nei guang ruibe luage, mi ne du, la lei, seu mak lei, nchuak ze, tinggeu du tinggeu ra ning ta di ze, pe gu, pe gu, pe da, pe dage reuaibe, reuaibe, hesangme du teleu ze, bam ga de lei, bam ga de lei, seube rune kak kai la leu lei. Chipau gum ze namai anui lei ze, kedei perei lung ze, kedei perei gu ka'nchuakbe, zai anai ne kaningbe tewbe, anai ne kaguibe tew wang lu ze, anai kaningbe tewbe gene, hereu ra bam la mei seube luage, nchuakbe anai tâtew nei di ze, zai meramme reuaime du teleu ai nei dibe gu lungsui, zai keda dabe, gut ramme ibe ramme ze lu kam mai lu ze, i langbe hangge, pe bam la mei seube luage, ga lei, ga de lei, phui de lei, seu ze, anui kak la leu ka'nsui lei. Chige ze, Mary nai Joseph, penai bam hang pheu pelak ze bambe gene, pa nda pi wang dadege, anui dage bam, ka'nggiabe hangge bam pei makbe ze, ningtau ze I rangkiai lei. Chige hesang ki kuame ramme lei ze, hesang ramme du teleu ze, penui ki ge rangkâng hi ze, wangme ramme tewsak ze, zei ra bam teleu ze, nchuak ti daga, penui ze, mâ kedabe ge penui nchuak kai ta di de lei. Chize nchuak kam da, chirun mak ge, hesang kateleupeu ze, Mary nai Joseph wang ai dege, nang I gum ze ngaupat kai ze, piliang ai lu ya, ga de lei, nai ki a ze bam ga de lei, lei. Lei zu, Mary mpung ting bamme ngau lu ze, hereu de lei, seube ningtau dege, hesang paupeu hangkatpeu, hesang kipeu, pampaupeu hangkatpeu ne, ketumki kelai a lu ze, reuai u lei mak ga mâ bam ga kesang de lei ze, chizangpeu ne rang ai lei. Chipau gum ze, namai anui lei ze, ngau aibe luage, milungsui ge as, ninggia sang lei za, milungsui ge eu lei ningtau sang lei za, kesang run lei za, seu lei. Kane, nzua kam de lei, haimena hereume du bam de lei, katemime bam de lei, ibe du, siabe chui du, dau kam de lei, seube, i kam de lei, dau kam de lei, nzua kam de lei, seube gene, anui dage, mâ ibe, anui sautuan dibe. Chigumbe chui du, anui dage kahedau lei. Hesangki ze sia kau mak lei, i kau lei. Kane hesangki ze phui zu ndi bei de lei chipau mai ge. Chipau gum ze namai anui ringting anui ze Hera ba siam lei i kesangme kau lei. Kane anui dage anui ringting anui lung ze phui zu di kau. Kedei perei gu gut ne phui zu di kau. Misi mi kiname nguai neibe gu gut ne phui zu di kau. Mi kaningbe tew neibe ne phui zu di kau. Mi lung kareube ne du phui zu di kau. Phui ting di ze. Ibe ne sara ga phui ting kau du la, siabe ne phui ting kau du la lei. Chiram ne phui kam di bei dege, Hera gu ka'nggiabe, ibe ruage i langbe, anui hangge wangbe luage, anui phui de lei, pe bam ga de lei, seu ze, luai chi mak ze, luai mak ze, Christmas tew de lei ze, tewai sak kai lu ze, mi kangmenai nguai lu ze, ketua lei ramme tewai lu ze, pelung tew gu mak ze, hela paine tewai lu ze, tewmi de lei, lei de lei ze, tewmi sang de lei ze, luai lu ta di, ta di, ta di de lei. Chi, ibe ruagene i langbe kela, zane, Hera ne pungwang aibe, hegei tenaibe, desie ibe, ka'nggiabe ze, i langbe kela de lei. Chize luai ra hangge namai, anai pe bam ga ka'nsuibe ze. Naikum gu Christmas gane chi pe bam gabe tak ze, tewai mak ke lei, lu ra hangge keda kuâ ke lei, milung kelai nchi lu ze kuâ ke lei, ngkam lepat ze kuâ ke lei. Bam ga de lei, seu ze hesangki ge Bethlehem ge wangbe mai ge rang ai dibe gum ze, anai ringting gene, ga de lei be samkie sapat mak ze, a lung ge ngkam le lamui lei, pe bam lamui lei, seube ze, anai la kai ra tew ke lei, seube ze, i kiam mai lei. Melireime dui kang ne Bethlehem keloa heage melei tening ge penui melirei ze, tingmuî zei ’ntak ze penui bambe luage, tinggîm angelme ne penui du tew ’nrimsim mai ze sammibe pungwang la de lei ze rang ai beibe luage, melireime dui kang ne, heune sui ’nchun ai ne tat kai ne ra mi sui, seu ze penui heki mak lei. Melireime du ’ndaigum tak tew rei ra lau, seube du penui heki mak lei. Penui ge ranggap kaibe dege chau sammibe la de lei se lei, Bethlehem ge la de lei se lei ze, tat ke lei ze penui gene penui zuachu ze, meli du sau ai nan ze, penui tat ti de lei. Penui tâ ’ndaikau tew mei kaseube, penui pheritbe penui dage du lamui lei. Tewlabe ze melireime du henei ram ne tew ni mei, miram ne hega ni mei sa, pampaupe ne penui peireige perit leine tuai u lei. Chipau rit leine penui kehingbe ning kahereube perit pungbe ze sauhit kaine ze, Hera hegei tenaibe heguangpeu desiebe, ka'nggiabe guangpeu lungkeu la de lei seube luage, penui sui ze sauhit kaine tat ti de lei. Tat lu ze hedau de lei, hedau lu ze penui ne kelum lu de lei. Chi kelum lu ze penui tat daibe ’mpui ’nduage pau ze za ze tat ti de lei. Chigene penui ze kedeiperei ge evangelist railangme dui kang seu ze du penui du ku du ku ze bam de lei. Chigum ze namai penui ne ’nchunai hang aseu mak lei, kenak kaine aseu mak lei, seu kenu, tat kenu, chi kenu, pau ra dai kenu ze Hera tâtew ze bam lei. Chipau gu ka'nggiabe ze anui dage lu ai lu ze anui lei ze namai tat ze pau ra, chize Hera ne anui du luneibe de lei. Anui ringting ge namai, anui hesangki bam ga kansuibe, anui ringting ge kesak lamui lei. Anui dage tew rabe, ’nchumai ne aige, namai ne aige, namai zene aize, makum zene aize, pechai keu ne pau ze, anui dage riak kam, anui ne teleu kam, anui gu calendar ze phuiting, pehî ga lu sui. Kaseube, I du kelum nei sang leine, pehî ga lei, raki tat nei sang leine, pehî ngau mak lei, suti ngau mak lei, I tew ai nei sang leine, a hangge bezeu dau mak lei, aseu lei. Chize nang tewnei kesangbe, sam mâ sa la de lei kane, tewnei kesangbe mak ti de lei. Tewnei kesangbe melireime dui, perit pung lu ze, sauhit ka lu tat ti la, anai tâtewbe tat ngam na ra se. Anai gu salary kaktu ra hingbe ziegene, anai a wang mak ke lei, tew mak ke lei. Tewnei sang leine tew mak lei seuba, ’nzei mak lei, tewnei sang kau a tew di ta kau de lei. Chize anui dage peru ’nchui ramme. Anui ne peru bam tew ’nruabe kai makbe chui ramme ze chigum ramme de lei. Bam tew ’nrua makbe chui ze ning kahereube, milung kahereube, ka'nchukbe, milung ’nchuk phuiting bam di lei. Chigumme kahedaube lu zene, nang ku tâtew ra, Hera du tuâ ze kelum lau. Hera du tuâbe ram mak ge, nang ne tewchi la lu, ketuabe leu leu ne tew lau. Aseu mak ze anui ne, milung kahereube ne, ai du la rei, ai du la rei, chi du la rei ze, ning hereu phuiting ngan lu ze, Hera gu ka'nggiabe kibe bam hangge anui pei mak la leu kansui lei. Chirunne mak ze, anui dage mi ne tewneibe, ka'nchâbe, TV pi ra mei, Netflix ge movie kechibe pat mei, zai nda kau kau mekang kechibe du kahedau mei, mekang benai dating pat mei, me coffee dating lei, marketing lei, shopping lei, pelane anui tew ze bam dibe gene, anui ze preoccupied. Mâ leine ge phuikam di ze, Hera hangge pehî chak kai mak ge, pehî ga la leu lei. Tewnei sang leine, aseu lei. Tewnei sang leine a gu serial pie hî la rei lei, pie rei lei. I tewnei sang leine a kangme du hedau rei lei. Tekanei sang leine mai runne suti ngau da, Hera mai suti ngau da, I a kangme nai hedau du rei lei. Aseu ze, Hera du secondary me kaito kaito bam dege, I bro ga I langbe za nun lu mak lu mak la leu kansui de lei. Chirunne mak ze, anui dage self sufficiency. Mi karunne I bui de lei. I ne tew bui lei, a karunne tew bui lei, nang ne nga ra nang me lei, nang chu ngua mak du dau lei, a karunne du dau lei, kaseube, Hera dage du ngeu ta dibe, chipau ramme ze, anui dage sangki, anui lung gu sangki ze, perunne ne kaipui rai di, kaipui rai di ze, Hera gu ka'nggiabe gu ra gabe ze, aipau ramme ta de lei, kaseube ze, I rangkia nei lei. Zai ndaigum tak tu ze anui lung tew ’nrua pa ra lau, ka'nggiabe ze anui lung ge pei au, wang nai ra bam mai ra hangge, teleu pa ra lau, kaseube ze, anui pi wang dai dege, melireime dui kang ne, kelu ze penui kethai tat lei. Chigum ze, anui lei ze kelu ze, pehî chak pa lu ze, kai pa ra sang lei. Kane hesangki teime dui kang ne, penui ne piliang, piliang, piliang lu ze, ga de lei, ga de lei, ga de lei, seu lei. Hesangkime dui gum ze, mâ ge liang, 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 liang lu ze, bam ga lei, ga lei, ga lei, heum di na, gabe lui bam bam de lei, na ringting perua bam de lei. Chine melireime dui gum ze, penui ge, anai ngai pa ra, tew pa ra. Chize ne kau tak tew ra na, create a space in a day. Nai kia kia pehî kia ka nang chak pa kai lau. Nang tew rabe ’nchak ku lei tingchu su ze, paî ketha rabe, helang rabe, zai henam du teleu rabe, raki te rabe, society ge mâ tâ tew rabe, zai mikangme guang gua rabe, mikangme hia, mikangme ’mpia ’mpia rabe, pelane bam gu lei. Chipau leine bam leu su, ka'nchakbe kaki gene minute 10 lu du chak pa lu ze, nang hegei tenaibe ka'nggiabe hangge nang pehî chak pa kai lau. Chize nang ringting Hera dage peipat ze kellum maibe de lei. Chi Chize tew ai mak za, anai tew nei sang lei ze lu du tewpat lak lei. Tew lei ze na, pehî ’nchak ze bamme hige chakpat lu ra lei. Minute kai lu du na ke chakpat kai lau. Heu ze ne nang dage mit mi mi ze wang gu lei. Zai chirunne mak ze, anui, milung kahereube, ning kahereube kelei ge, Hera du tuâ ze kellum lau, ketuabe lu ramme ’ngking lau. Kesiabe, zai serial kesiabe, zai ’nggi kahegeibe gu movie ramme pie lu ze, milung tew hereu ze, milung tew ’nchuak pei bam ra sune, I ngam lak ke lei seu rabe sune, Hera du tuâ ze, heleu tew ze, kellum ze, nang Hera dage tat gu kai lau. Nang lung hereu rabe kelei, Hera dage tat gu kai lau, zene nang dage settle tewbe ngau gu lei. Chirun mak ze, anui dage, hangkatpeu ki ne ’ndage, Christmas ting wang dage, pe kidungme rangkâng bung kai herua lube ze, lupat lu ze, kellum sam lu ze, henai kum â nai ki chau hang pei ra lau, tewlasalam hang pei mei, kelasiame ki hang pei mei, ’nggianggeu ne hang pei ra mei seu ze, pe kidungme heki lu ze, peituâ kansui lei seu lei, ki kela tew ze. Aize de lei, Hera ne ngau ’nggiabe generosity, milung ge milung di ze peipatbe, chize Hera ne lu nei lei. Christmas gane lutau lu daze anui du peipat daibe ngi lei. Chidaze anui lutau lu ze peipat daibe gu ngi ge namai nang chau hang kau pei lau. Nang chau hang kau teleu lau. Chize du ning ai ke lei. Mâ du tew mak la leu ze na, anai ze practical, mi tâtew tew mak ge mi mui rune kakelakbe Christmas chang gu de lei. Chine mi tâtew tewbe Christmas tew ke lei seube du I rang lei. Zai, ketumki gu miracle. Ketumki gene mi tâ ning daulakbe, tewbe anui hangge ngau lube ze, ketumki gu miracle aize anui namai luai ke lei. Anui luai rabe ze ’ndaigum tak tew laube ze, ketumki aize, I kesangbe ki mak lei, katenetbe ki lei, ibe ki mak lei, kane kedeiperei ge, pengeu dilangbe ki chang di lei, Jisu lungkeu ze, kedei mâ kechime, chi kandime ne wang ze kellum aibe luage. Chirun mak ze angelme ne wangkeu ze, tau wang ze, hengeu pengeu tew bam dibe luage. Kedeiperei ge mâ hangchak kai makbe ketumki, katenetbe ki, kaseube perimnam siabe ki ze, pengeu dilangbe ki chang di lei. Anai ringting ge zigum kau de lei, katenetbe kau lei, ngau ra hangge, Hera mikpie ge anui mâ du bui makbe kau lei kane, Hera hangge anai ne ’ngkam le kai beibe luage, Hera ngeu dibe ze anai ringting gene pat ti gu de lei ni. Ketumki ge pengeu dibe chang dibe gum ze, anai ringting ge pengeu dibe ze tewpat ku lei. Chidaze namai anui Hera gu miracle lu rabe zane, anai gu routine, nai kat kat tew bambe gu tâ gene, pehî kat chakpat kai ke lei, pehî kat tâtew kai ke lei. Anai kat kat tu kangnguabe ge, Hera teri lu ze ngua tâtew ke lei. Zai anui kachârangkâng kahereube ’nchui ge, zai ning kahereube ’nchui ge, zai milung muibe ’nchui ge, tâ wangchang lak tibe ’nchui ge, Hera du ngeu lu ze, Hera ne besuitew ra lei kaseube ze peipat kai chibe bam ke lei, aseube zene, Hera ne, chi kahereube wangchang lakbe pethâu siabe ’nchui ge, pe gu ka'nggiabe ne bam phui lu ze, anai ringting mâ ibe tewpat kai u lei kaseube ze, I assurance tew nei lei. Angelme dui ne, heleu tewbe ze, zena kiebe ne, namai anui seu mak ze, Christmas luai di laleu kansui lei. Angelme leu kacheube ze, pelung kam le kai lume dui kang ne seu gu lei. Peleu seube ze, nang runne hang pedung ruagene nang runne hang tewbe runne nang kun ge seu di gu lei. Nang lung ge chipau gu music, chipau gu ’mbang beube kau ze, nang lung ge chize deitau ze nang seu di gu lei. Chize, nang lung kam le kai beibe ziegene nang seu lei. Le kai mak ga na, chipau gu pegut Hera ngeu dibe ge, hulangbe ge pengeu di lau seu ze, heleu ne tew zu bambe ze, anui seu mak gu lei. Chine seu rabe zane kau tew lau na, anai lung namai le kai ke lei. Le kai zene, anai chize seu gu de lei. Kedeiperei ge hetie hegei tenaibe bam lau ze, kedeiperei leine hegei tenai kam ra hang du, kedeiperei Hera du chi du chi mak du bam lei. Kane anai lung ge peize hegei tenaibe bam di lau. Hera gu ka'nggiabe lu tau lume leine dage pei hetie hegei tenai bam di lau. Kahereube lu du pei pelung hereu ’nzu mak ke bam di gu lei kaseu kau lei chize. Chipau gu gut ze, namai anui Christmas wang ze, lu tau mak te ra, zai angelme ne tewbe leu ze, anai seu tau mak di de ra ne, anai lung kam le mak pei rei de lei. Milung ge ka'nchâbe, ’nchâ lai ze, ’nchâ hup ze, pegut ne puibe gu Christmas anui tew ra hang zai ne. Ka'nggiabe ga heguang lungkeube, anai lung ge pei wang lau ze, anai lung teleu ’nchi lu ze, pechu welcome tew ra lei. Anai ne perfect, namai ne dau da Hera wang du, seu ra mai a riam riam su du riam pat chi lak lei. Kane, tenetet bam lu su du, Hera nang ne wang ze tei lu ngai zai. Aize, pengeu dibe chang di gu lei ze, a ringting tei lu lau ze pei ra lei. Aseu de zene pengeu dibe tew chang gu lei. Chigum ze nalangbe ge, i ne rang a reibe sam zene. Namai Christmas ge, ka'nggiabe kehungbe zene, anai lung kam ze kekeu ze lamui de lei. ’Ngkam le kai du lau, i keu kai u de lei seu ze. Kekeu lamui lei, kû lamui lei. Pe kuâ ze, zena kuâ kedeiperei yau bam ruagene, chi ka'nggiabe kuâ zane. Pe kuâ chi ma, ne ze, ’nchiap nai ne, pehî ’nsang ne kû sau mak ze kû lamui lei. Chipau kuâ ze namai anui ’ngking kesia ke lei. ’Ngking lu ze, seu tau lu ze, anai ’ngkam la kai ze pechu peigu kai ke lei. Dezaine anai ringting ge, ngie ne lungkeu kechibe gu, ka'nggiabe kehungbe ne phuibe gu ngie ne kuâ yibe ze, anai kun ge, anai lungge, seuchang lube chang gu lei. Acheu dezaine anai dage, desieyibe Christmas gu pegut aize, anai lutau gu lei. Kedeiperei kepak chak bam leu su du anai hanggene heleuibe wang bam di gu de lei. Anai lungge tinggîm bang beu ze pegutpat ze bam di gu de lei. Zene namai nang ze, heki, hesangki teime dui gume, sorry, rungga de lei, acheu ra mei, acheu mak ze. Keluak kelet, zolip chu lu ze, eu lei, tat ze tew ra de lei ze, ’ndai ge lau ze kethai tat ra lau. ’Ndai ge lau ze, zai ’ndai lu ne wang ra lau ze, nang lung kam le kai ra lau. Aize, nang ne decide tew lu lau, nang ne nang lung sap kaibe de lei. Zai, namai, anai ringting ge, mâ kakebuakbe ’ndai kum mei ne, anai du tau gau lu ze, melungmuibe, tewsakbe, saulakbe, ne lungkareube, kecharangkâng wanglakbe, ’nram gu hepau kungbe, ’ndai kie ga mei ne, anai du taprit sit ka lu ze, anai du ’ngka ze, anai chu lu pe la, hengî ra du pegut ga ze bam lu wi lei. Kane, chipau ze, meramme kedeiperei hengîbeibe ziene kahengîbe mak ze, hepau hera pung lu bam lu su du, ’ndaikau kau tew bam lu su du, hera du lu tau lube gu pegut gene nang Tingwang zu ketuabe gu hengî ngî ke lei. Kedeirei gu suigut mak ze, Tingwang du lu taube gu pegut, Tingwang hangge nang lung kam le kaibe gu pegut ze namai anui lu tau lume tew ke lei kacheube ze I kia mai lei. Zai nalangbe ge, I ne nang chu promise tew neibe, namai I ne samria tew neibe zane, nang ne nang lung kam ze Tingwang hang le kai dezaine, ka'nggiabe ze nang lungge lungkeu aibe chang di gu lei. Nang lungge ka'nggiabe lungkeu ai dezaine, nang mâ kat ning daulakbe miracle nang dage chi pa ku lei. Chipau miracle ze ’ndaikau lau bei ze, nang lung tenet tat bambe, ketungki gum ze ’nding kera bambe, zai mâ du tew ’nsang lakbe, settle tew keu lakbe, anai lung aize, I kesangbe, tinggîm ne hera wangkeu lu ze, kedeiperei deitau aibe ge, deitau railangbe bam chang di gu lei anai lung aize. Chine, hera ne tinggîm gene pa heguang bam sau lu ze, ka'nggiabe pungkeu ze, anui dage pungwang aibe luage, deitau railangbe bam ze pei anai lung chang ra hangge, anai lung kam le kai ze, Christmas aize, peruanggabe, tewsak ka lu ze, mikang du ngua lu ze, helu ai tabe mak ze, Khrista gu ka'nggiabe kibe, zai hera gu gut lu tau kesang sing lube Christmas tew ke lei. Dezaine anai mui gene lei ze, hulangbe ge pengeu di lau, kedeiperei leine pei ze hegei tenai bam lau, ziemmena pechu lu ai lume leine dage desiebe pei bam lau seu ze, anai mui gene du ’ngkakbe ra ngau ra mak ze ketuabe pat ti gu de lei. Chipau ze, angelme ne tew dibe leu ze, anai kun ge seu bam ze, anai lungge ’ngkia ’nrak bam ze, anai mui gene ’ngkakbe ze, hera ngeu dibe ’ndu lube Christmas chang ke lei, seube rang ai lei. Seu lume ’nteumena reige, hera ne hingnam gai, zai Christmas hera ngeu dibe gu, petingmik yibe anui ’ndu sang sing lube tew lu ke lei, seube rang ai lei.